Paul nih tete a khanmi cu Jesuh nih hin mifel ah a ka cohlan caah kai nuam tuk. Mifel lomi mifel i a ka cohlangtu Jesuh a si caah Bawipa ka thangṭhat ee ti. Hi fel i cohlan ti hi Paul kha a fel caah si loin Pathian tu nih Paul kha mifel i a cohlan caah mifel i a cohlannak lawmhnak tu nih khan Paul kha mifel ah a ser. Minung tampi cu Pathian caah fel kan i zuam i fel kan i zuamnak in kan caan a dong. Paul cu a fel lo lioah Bawipa nih mifel ah a cohlan i cu mifel a cohlannak nih khan amah kha mifel ah a ser. Ai dan ning cu khuaruahhar taktak a si. Baibal te chung i Pathian mi hman pawl hin tuanbia zoh hna u law tawi tein ka vun ṭawh lai i mifel pakhat hmanh an um lo. Mifel i cohlan chung lawng tein si. A hmasa bik ah ka vun chim lai i Noah in ka thawk lai. Noah cu Pathian minung bak a si nain buanchukcho a vun dih bak ah zu a ri i thlam chungah taklawng in khua sami pa si. Noah felnak pakhat hmanh um lo. Buanchukcho in zumlotu vialte Pathian a thah dih hna chungah zu a ri i thlam chungah taklawng in a um. Theologian tampi nih an khan hmaanmi cu thlam chungah taklawng a um hi a fapa nupi le hna hmanh hi sualpi hna selaw hngalh lo a si tiah minung tampi nih an hrilhfiahmi si. Zeicahtiah cun zurit paoh ah taklawng um si lo. Noah a thlam chung i taklawng a umnak a ruang hi zu a rit tiang lawng si loin a fapa le nupi hna hmanh hi sualpi hna selaw hngalh lo a si tiah a ti. Zu cu atu na din lo hmanh ah zuri mi na hmuh lengmang hna zuri mi taklawng a um hlei a si lem lo. Noah cu zu a rit lawng si loin thlam chungah taklawng a um. Sihmanhsehlaw Bawipa nih mifel ah a rak cohlan caah buanchukcho hnu in hringsortu kan pa cu Noah ṭhiamṭhiam a si. Zumhnak i pa kan timi Abraham hi zumhnak bak in kaa hlangmi si. Asinain Pathian nih bia kamhmi fapa a hngahnak kongah a nupi Aidian a kal i a nupi hi hmun kip ah ai vahpi a kalnak kip ah siangpahrang sin i a nupi a pawngmi si. Abraham i zumhnak i kan pa kan ti lengmangmi hi mangṭam a phak bak ahcun a nupi hi mi sawsawh sin zong ah zuar lo siangpahrang sin lengmang ah a nupi pawn a hmangmi nupi pawn a hmangmi si. Nupi pawn ti cu kawhhran ko kan hman. Mangṭam a tonnak paoh ah hin a kal i siangpahrang kip sinah an nu hi a zuar. Cu an nu chawman cu ai phorh i thingkung tangah chawman a rel lengmangmi mi ṭhalo a si. Kannih cu kan ṭhalo nain kan nupi le tu kan nupi le tu tiang a ngai cu Pathian nih cutiang boruak a kan phakter rih lo. David siangpahrang pa Pathian mi hman ral tuk ah teitu a ngei lomi si nain teinak tam tuk a vun ngeih chungah nupi zong tampi Pathian a pek ko buah zat ti a hngal lo i mi nupi a chuh i a chuh pinah an pa hngawng a cik. Cu tuk in lumaih si. A fapa Solomon cu siangpahrang vialte lakah fim cemmi, a rum cemmi pa si, nupi thongkhat a ngei. A nupi le kha zumlotu lawngte ngawt an si tikah a donghnak ah cun a nupi le pawl nih khan siasal an biakpi ciammam i Solomon a bo ah hi a donghnak ah siasal biaknak hmun sak in a caan a dih. Pathian mi hman pawl hi nan khuaruah an har maw? Paul zong hi mi ṭhalo taktak a si. Misual bakmi si. Amah zong nih tete khan kha mi ṭhalo, mi thangchiat hmang, mi thil chuh hmang ka si ee ti. Mi ṭhalo bak ka si nain cu a ṭha lo tukmi cu Bawipa nih mifel ah a ka cohlan i a ti. Mifel a ka cohlan caah mifel a ka cohlan lawng si loin a rianṭuantu dingah a ka chiah i cu a fel lomi mifel a ka cohlangtu Pathian Jesuh kha ka lawmh zungzal ai. Bawipa nih hin na fel lo tuk bu hin mifel ah an cohlang bal ve cang maw? Hi tluk na tlin lo bu hin Bawipa nih mifel ah an cohlang bal ve cang maw? Abraham cu Bawipa nih a thawh i, Bawipa biakamnak kha nunnak dihlak in a zumh caah Pathian nih na ka zumh caah na zumhnak kha dinfelnak caah kan cohlan piak e ti. Paul nih tette khanmi cu miṭhalo bak rak si hmanh ning law Bawipa nih miṭha ka cohlan i mifel a ka cohlan caah Bawipa ka lawmh ee ti. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nang tah Bawipa nih hin hi tluk na ṭhalo na hin miṭha an cohlang bal ve cang maw? Bawipa nih miṭha i an cohlan na hngalh a si siah cun cu Bawipa nih miṭha an cohlannak na hngalhnak biatak lawmhnak nih miṭha an thlen lai. Zeitik hmanh ah miṭha si nai zuam peng a si siah cun na thih tiang na ṭha kho lai lo. Miṭhalo na si mun Bawipa nih miṭha cohlanmi na si kha nai fiang a si siah cun nai lawm tuk lai. Cu nai lawmhnak nih cun zeidah an ser lai? Mifel le miṭha an ser lai ti hi tuchun ah pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Paul nih tehte khaanmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu ka lawmh. Ka lawmhnak a ruang cu hi miṭhalo pa hi Bawipa nih miṭha a ka cohlan i miṭha ka cohlan lawng si loin a rianṭuantu dingah a ka cohlan, a rian a ka khumh caah Bawipa cu ka lawmh zungzal ee ti. Nang ta Bawipa nih hin hi tluk i kan ṭhat lo lio caan ah hin miṭha i cohlanmi le mithiang i cohlanmi cu tah na si ve cang maw ti hi tuchun ah pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Pahnihnak ah chim ka duhmi cu caang 13nak kha rak zoh law a hlan ah cun e ti thangchiat hmangmi cun hremtu le saksattu ka rak si e ti a hlan ah cun a ti. Piangthar paohpaoh hi tuanbia kan ngei zungzal. Kan tuanbia cu Jesuh Khrih kan ton bak hin tuanbia thar a ṭialmi kan si. Paul nih a timi cu a hlan ah cun miṭhalo ka si, hremtu ka si a timi hi Jesuh Khrih a ton hlan kong kha chim i Jesuh Khrih a tongmi paohpaoh cu a hlan le atu ti tette khan awk hi kan ngei zungzal. Cucaah nizan i kan fanu Esther na piangthar maw ka ti a chimmi ka lung a vun ka khen deuh lonak a vun ka khon deuh lonak kong tete ka vun khanmi kha maka zawn te kha si. Keimah duh ahcun minu pakhat mipa pakhat hi na piangthar maw tiah na hal si cun aw a hlan ahcun ka rak piangthar lo nain a hlan ahcun dinfel kai zuam tuk nain atu cu Khrih dawtnak ka hngal tiah a hlan le atu timi tuanbia na ngeih lo ahcun Khrihfa ka si na timi nang le nangmah nai hlen a si. A hlan le tu tuanbia na ngei ma nang? Jesuh ton hnu le ton hlan tette khan awk a ngei lomi hoi na lung sual maw ti dawh ka sian an herh tuk cu. Kan zoh hna hin biathei dang kho lungfim lawng te nan si. Tuanbia a ngeimi na si maw? Jesuh ton hlan tuanbia le Jesuh ton hnu tuanbia pahnih na ngeih lo a si si ahcun mi piangthar lawng na si hrimhrim lo ti hi tuchun ah na sinah tette khaan ka duhmi le Pathian bia nawl ka duhmi si. Kei zong a hlan le atu tuanbia ka ngei ve. Ka piantharnak tawite ka vun chim ta lai i a hlan timi le atu kan fian khawh nakhnga ding caah kei cu ka ngakchiat tein ka pa nih Pathian rian ṭuan ding i tha rak cam nenhmi ka si. Ka rak piangthar lo. Ka piangthar lo nain ka pianthar hlan pi khan ka nu le ka pa nih na upat tikah pastor na ṭuan lai tiah timi ka si caah Tangkua kan rak kai lio hoi na hin ka ca hin Reverend Hoi Cung tiah ka rak ṭial. Assignment kha ka rak ap i mah cun kan siapa nih hodah ka khaan ahcun Reverend cu um a ti a rak au i ra tuah ra tuah na pa min man ai fir a ka ti i ka cal ah hin pedan in a rak ka tuk. Nangmah cu Reverend man na si, na ningzak lo maw zeidah na ca cun Reverend ti cun nai ṭial tiah a rak ka ti. Kei Reverend ti kha Pathian rianṭuantu paoh nih hei duh paoh i hei theih awk khan ka rak ruah ca khan si. Ka thinlung put cu sawsawh te khi a rak si nain ka rak palh tuk ka ti lai cun. Ka ngakchiat tein Pathian rianṭuan dingah timhtuahmi ka rak si. Asinain Pathian dawtnak ka thei lo. Pathian dawtnak thei lo pi cun biaknak ah kai pe peng. Ka rak pianthar hlan ah hin ka fel deuh poah ah van kai dingah kai ruah. Ka fel lo deuh poah ah hin eh kai ṭhan hlah ka ti. Keimah le keimah hi tuzarh van kai ding, hmaizarh kai ṭhan lo ding, hmaizarh van kai ding, tuzarh kai ṭhan lo ding ti lengmang khan keimah le keimah kha cuai kai khai, hmak kai pe i ka lung kai hmuih deuh poah ah van kai ding ah kai chia. Ka nu le ka pa lung ka ton deuh lo, ka thinlung put a ṭhat lo deuh poah ah kai rua hlah ka ti. Van kai ding le kai lo ding kha tin kai thleng peng. Pausiang ka va kai voikhat cu nitlang kan tho i cu nitlang kan tohnak ah ka hawile pawl nih tete an khang i tete an khannak Baibal cacang cu Isaiah 64 cang ruknak minung nih thil ṭha kan tuahmi vialte lak i a ṭha bik hmanh kha Bawipa caah cun puan chakek bantuk a si timi tete kha ka hnulei khan an khan ka thei aw. Kei ka felnak kai bochanmi vialte hi puan chakek bantuk pe a si ko ti kha ka fiang ciammam i cu zing i nitlang ka tohnak cun keimah le keimah dinfelnak kai bochannak vialte kha Baibal biatak nih cun a ka khiah ciammam i ka nun hi Khrih cungah kai hngatnak in Pathian dawtnak a theimi ka si. A hlan ah cun keimah dinfelnak kha kai rak i bochan i atu Jesuh kan i ton hnu ah cun keimah dinfelnak zeihmanh a si lo zia kha fiang tuk in ka theih i cu ka fiannak nih ka nun a ka thlen ciammam i ni nih ka nun i felnak a um sual le dinfelnak a um sual si keimah si ti lo ka chung i ummi Jesuh Khrih hi a si cang. Pathian minung hna a piangtharmi paohpaoh nih cun hlan ah timi tuanbia kan ngei peng i Jesuh Khrih ka rak ton hlan ah cun cucu ka rak tuah i atu cu Jesuh Khrih ka ngeih cang caah cucu ka si cang timi hlan ah timi tuanbia na nun ah i thlennak puai na ngeih lo a si siah cun piangthar in ai ruahmi hi na rak piangthar lo rak si ti hi na sinah chim ka duhmi a si. Zuding mi na si siah cun hlan ah cun zudin hi kai nuam cem nain atu cu Baibal rel kai nuam bik a si ti tal na ngeih hrim a hau. Hlan ah cun puai kal hi a nuam tuk in ka theih nain atu ah cun biakinn i Pathian thangṭhat hi a nuam bik in ka theih tiah a hlan le atu timi hi na nun ah thlennak nganpi a um lo paoh a si ahcun zeitik hmanh ah Khrihfa ka si tiah kan rak i ruahmi hi kanmah le kanmah kan rak i ruah bia tu a si. Voikhat cu mitcaw pa Jesuh nih damnak a pek i a mit a cawmi pa kha Jesuh nih khua hmuhter i a sining ahcun mitcaw cu an mit cawt lio tu ah khan innpa chakthlang le tlangtlak ding a si nain a mit a cawt chung paoh hi Farasi pawl nan tlangtlak lo i a mit khua vung hmuh le cangka te khan Farasi pawl khan buai i an va kal i aho nih dah na mit hi khua an hmuhter, zeitindah khua na rak hmuh ning a si taktak, na ngakchiat lio ah na mit a caw taktak maw tiah an hal ciammam i cu mitcaw pa nih a lehmi hna cu ka mit a ka damtertu pa Jesuh hi hlah maw zulh nan duh tiah a ti hna i Farasi pawl cu an thin a hung tuk i a donghnak bik ah cu mitcaw pa nih tette a khanmi cu a hlan ah cun mitcaw ka si i atu cu khua ka hmu cang ee. Mitcaw pa pakhat nih Jesuh a rak ton lio in Jesuh a ton khan a tuanbia ai thleng i a hlan ah cun mitcaw ka rak si nain atu cu khua ka hmu cang ee ti. Jesuh kan ton hin kan tuanbia hi ai thleng i tuanbia thar ṭial hram kan i thawk. Paul zong nih cate a khanmi cu a hlan ah cun misual ka rak si, a hlan ah cun mi thangchiat hmang ka rak si, a hlan ah cun pumsa nuamhnak hi a nuam in ka rak theih tuk nain atu ah cun tiah Paul zong hi nunthlennak hram nganpi a ngei i cu a nun ai thlen cu Jesuh he an i ton khan a si. Nang ta na hawikom nih maw asiloah pakhatkhat nih na tuanbia in hal ve hna sehlaw Jesuh ka rak theih hlan ah cun cucun ka rak um i atu cu cucu ka si cang tiah tette khaan awk hi na ngei ve maw? Na nun ah hin tuanbia Jesuh nih an thlennak tuanbia na ngei ve maw ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Piangthar paohpaoh va hal hna law tette va khanter hna law Jesuh an cohlan tuanbia le Jesuh an cohlan hnu tuanbia ai dang zungzal le cu Jesuh ton hnu le ton hlan chim awk a ngei lomi paohpaoh hi piangthar lo nan si. Na rem lo ngai lai nain mah cucu na sining bak te si. Khrihfa si cu nu le pa nih hrin chihmi si fom hlah kaw lungfim hnu lawnglawng ah Khrihfa si khawh si. Jesuh a kan i tonnak bak khan kan bo ah le kan nun ai thleng i Jesuh kan rak ngeih hlan ahcun cucun kan rak si nain Jesuh kan ngeih hnu ahcun cucun a si timi tette kha na tlawmte tal na ngeih lo a si si ahcun na rak piangthar lo tinak si. Mitcaw pa nih Jesuh kong tampi chim awk a hngal lo. A hngalhmi cu Jesuh nih a cung a tuahmi thil pahnih a hngalh. A hlan ahcun mitcaw ka rak si. Atu ahcun ka mitcawtnak vialte kha Jesuh nih a ka lakpiak ti pahnih tal hi tette khan a ngei. A hlan ahcun pumsa nuamhnak hi nuam bak ah ka rak chiah nain atu cu cucu ka si cang. A hlan ahcun cucu ka si nain atu ka si cang tiah tette khaan awk tlawmpal tal a ngei lomi na si si ahcun mi piangthar bak lomi na si ti hi tuchun ah chim ka duhmi a si. Khrihfa a simi paoh nih nun hlun le nun thar, dawh deuh chim thiammi le dawh lo deuh chim thiam ko cu um selaw thlennak nun a ngei lomi Khrihfa a simi nih an ngei lo ti hi tuchun ah pahnihnak ah langhter ka duhmi a si. A pathumnak i chim ka duhmi cu caang 14nak ah kan hmuh i Paul nih tete khanmi cu a hlan ahcun thangchiat hmangmi, hremtu le chiatserhtu rak si hmanh ning law ka rak zumh lo i hngalh lonak in ka rak tuah caah a zaangfahnak kha ka hmuh cang hlei Cun kan Bawipa Jesuh velngeihnak cu Jesuh Khrih ah khan a um i cu a velngeihnak cu zumhnak le dawtnak he khan Jesuh Khrih chung ummi Bawipa vel a liammi thawng khan khamhnak ka co ee. A pathumnak hi piangthar nun paohpaoh ah a um dingmi cu khamh na si khamh in nai ruah sual a si siah cun khamh na co lainak a ruang hi a vel thawng bak lawnglawng in khamhnak ka co ti na fian a si siah cun mi piangthar bak na si taktak i cu vel siloin tuahsernak he na kawp chung paohpaoh ahcun khamh ka si na timi hi khamh na si lo ti hi tuchun ah pathumnak ah chim ka duhmi si. Paul nih tete khanmi cu Jesuh Khrih chungah hin Bawipa vel hi a liam bakin a liam i a put i cu a liammi Bawipa vel ngeihnak chungah cun zumhnak le dawtnak ai cawh i nihin ah khamh ka sinak a ruang hi ka tuahmi ruangah si loin ka pekmi ruangah si loin Jesuh nih vel a ka ngeih caah khamhnak ka co hi a si e ti. Khamh na si sual a si siah cun a vel thawng lawnglawng in khamh na si siah cun cu khamh hmuhnak cu a hmaanmi khamhnak a si. Kan khua pitar nu pakhat ka pi thi law van na kai lai maw ka ti. Ka fa ka kai lai tiah a ti. Zeitindah van ah ka kai lai tiah na ti khawh tiah ka hal i ka fa kei cu sualnak ka tuah bal lo tiah a ti. Oh, sualnak na tuah bal lo maw ka ti. A vun betmi cu kei cu nihin hi Bawipa ni ti si. Nihin Bawipa ni i tihang ka chumh hnga dingmi kha nizan ah ka ṭawh dih cang e ti. Nihin ni ah hin anṭam dum zongah ka kal in kha chuan le anṭam zong ka lo lo e ti. Nihin i ka chumh hnga dingmi kha nizan ah khan ka ṭawh dih cang. Cutluk cun nihin ni hi a ul i mi thil zong ka fir bal lo, aho he zong kan i si bal lo, Bawipa ni zong ka buar bak lo ca hen ka thi tikah van ah ka kai lai ti. Zeiruang dah van ah kai hnik tiah cun a ding miding tuk ah ai ruai, mifel tuk ah ai ruah caah van ka kai lai ti ai ruahnak si. Makha ka pi kha a thi cang i hell ah a kal hrimhrim ti cu fiang tein ka chim ngam. Khamh na si sual a si siah cun a vel thawngin khamh na si lawnglawng ah cu khamh hmuhnak cu a hmaanmi khamh hmuhnak a si ti hi tuchun ah chim ka duhmi si. Paul kong tam deuh hngalh na duh si cun Filipi na rel siah cun a kong tampi na hmu lai. Filipi dal thumnak na rel siah cun hi kong ṭhiamṭhiam kha Filipi ca kuat tikah a nolh ṭhan i dal thumnak na rel si siah cun kei cu Jew miphun hmanh ah hin Benjamin hrin ka si. Benjamin hrin ka si zawh lawng si loin Jew phung vialte chung ai khummi holh zong a thiammi ka si ti. Nawlbia zulhnak ah hin Jew nih an ngeihmi nawlbia 613 hi tling tein a zulmi ka si ti. Cuarpar nih riat ah tanmi ka si, phungzulhnak ah Farasi ka si, soi awk um lo bakin society ah khua sami pa ka si ee ti. Sihmanhsehlaw khamh hmuhnak ding caah cu ka tuahmi vialte cu saṭil ek bantuk, cu ka dinfelnak vialte cu dang ah ka rel hna ee ti. Saṭil ek ah ka rel hna i pokpalawng hmunthur khuahnawm ah ka rel hna i cu keimah lei na chuakmi tuahsernak vialte pokpalawng i ka relnak hna a ruang cu zumhnak thawngin a rami dinfelnak ka co khawhnak hnga ding caah keimah lei na chuakmi dinfelnak vialte hi pokpalawng ah ka rel dih hna tiah tette a khannak a si. Pathian minung hna, nihin ah hin khamh na si maw? Khamh na si cang maw? Khamh ka si nai ti a si siahcun vel thawngin a vel thawng lawnglawng in khamh ka si tiah fiang tein na fian a si siahcun cu na khamh fiannak cu bochan awk tlak a si lai nain aw kei cu mifel ka si zeihmanh thil ṭha he um pengmi ka si caah ka thih tikah van ah ka kai ko lai tiah nangmah tuahsernak i bochan in van awtmi na si siahcun nangmah le nangmah ai hlengmi na si ti hi a pathumnak ah chim ka duh i Paul nih tette a khanmi cu kei khamh ka sinak a ruang cu kan Bawipa Jesuh Khrih chung i a ummi zumhnak le Bawipa vel thawngin nihin hi khamh ka si tiah ti bantukin kei zong a vel thawngin khamh ka si. Paul zong a vel thawngin khamh a si. Khamh a simi paohpaoh hi a vel thawng lawng tein khamhnak a comi kan si ti hi tuchun ah pathumnak ah chim ka duhmi si. Nang ta a vel thawng cun khamh a co vemi na si maw? Ka nu kong ka chim tawn i ka chungle nih an duh lo ngai i ka nu hi pastor nupi a si. A fel bakmi a si. Ka pa zong a dawt. Kan unau rual zong hi ṭha tein a kan zohkhenh i khualtlung zong a daw bakmi hringtu nu a ngeimi ka rak si. Ka nu hi a fel ngaingai sihmanhsehlaw ka nu hi a fel tuk nain a rak tlolhmi cu velngeihnak thawngṭha a thei ta manh lomi si. Velngeihnak thawngṭha a thei ta manh lomi si caah a thi a kan thihtak cang i van in kan tlun tikah hin ka nu ka hmu lai ti hi lo ah ka ruat lo. Ka nu ka hmuh sual a si siah cun nihin i ka chimmi vialte hi lih lawng te si ti nak si. Zeruangah nih nih ka chimmi hi lih a si lai ti cun ka nu hi tuahsernak le dinfelnak bak ai ot i van otmi a si. Tuahsernak i ot i van a otmi le vel in van otmi kan i ton a si siah cun ni nih kan aupimi thawngṭha bia vialte hi lih a si tinak a si. Pathian minung hna a ka hringtu ka nu a si nain piangthar lo bakin ka nu hi a kan thihtak ve. Ka lung a fak ngai nain cu ka lungfahnak cu a zeitin hmanh khan kher awk a ṭha lomi le bawmh awk a ṭha ti lomi a si. Zeiruangah ka nu hi khamhnak a co lo tiah cun tuahsernak dinfelnak bak khai bochan i velngeihnak thawngṭha a tanh ta lomi si caah a ka hringtu ka nu hi a thi hnuah van i ka hmuh ti lai lonak tiin tette ka khaan tawnnak a si. Pathian minung hna tuchun ai pummi lakah hin tah van ka kai ko lai ti i ruah i nangmah tuahsernak le dinfelnak i bochan hoi in van kai ai otmi hna na si ve sual maw ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi si. A palinak i velngeihnak thawngṭha cu zeidah a si tiah cun caang hleinganak kha rak zoh law. Jesuh Khrih cu vawlei ah misual mi hna khamh awkah a ra timi bia hi zumh a tlak bakmi a si i mi vialte zong nih an cohlan hrimhrim awk a si. Jesuh vawlei cungah a rung ṭum hi zeiti ruah dah rung ṭum tiah cun nangmah le keimah bantuk misual mi hna a lakin khamh kan si khawh nakhnga ding caah Jesuh vawlei cungah rung ṭum timi biatak hi mi vialte nih kan cohlan dingmi biatak cu a si e ti. Cu Jesuh nih a run khamhmi hna misual lakah cun keimah Paul hi misual bik cem bak ka si ee. Pianthar ai thawknak cu misual bik cem ka si ti i hngalh in pianthar hram hi ai thawkmi a si. Paul nih amah le mah tette khan tikah Jesuh a rak ton hlan ahcun miding bak bak si. Nawlbia zulhnak ah miding ka si, a ka zuamcawh ngammi nan um maw tiah a ṭhikhuk vialte kha a zuamcawh dih hna. Phung zulhnak ah le hi kan biaknak ṭanhnak ah keimah nakin biaknak ai pumpe deuhmi nan um maw tiah a zuamcawh hna. Jesuh a rak ton hlan ah hin Paul hi a rak dingfel tuk. Jesuh he an i ton hnu cun misual a si kha ai hngal chin lengmang i a donghnak ah cun Jesuh nih a khamhmi misual vialte lakah misual khuabawi a sual cemmi bak ka si ti hi tette a khangh khawh. Pathian minung hna mah le mah i hngalh hi ṭhanchonak zongah a biapimi si. Nungak pawl zong i dawh tuk in ai ruah si siah cun va ton loin thlanmual liam a fawi te. Na seihchiah tuk na sam lawng kha na thik luaimai si siah cun pakhat nih an in zoh lai i nin kaltak lai pakhat na lai na kum vial nih khan an hngak ṭung lai lo. Pakhat na hngak ṭhan lai liam lai na sam na thik lai nangmah le nangmah kha cun nai seihchiah ngai lai. Nangmah ban nangmah nak ṭha deuhmi kha mino an hung ṭhang chin lengmang ṭung. Pa nih le kan kum upat zongah kanmah ning khan kan um ṭung. A donghnak ah cun na thlan ah khan leng an nih 65. Culawng si loin hi Singapore i kuli kan ra leknak zongah hin mi zeidah ka si ti hi na hngalh lo a si siah cun Singapore ah kum hra na um lai na hung tlung lai 125 nai cawk lai ma khan na bo a di ve ko lai. Laitlang ummi khan na kan tluk nai sai lai lo. Singapore ah kuli na lek lai na hung tlung lai na tlun ka te kha tingkul 30 na he na tlung lai sa ngai ne um ta thla khat an mu lai 125 na cit ko lai. An tampi te. Malay tlungmi an tampi. Malay tlungmi kan cawmmi hna an tampi. Nanmah Singapore ah tlungmi zong hi cawm hau zong um te lai lo hngalh lo si. Na lung a fim lo paoh si ahcun Singapore hi na khua bantuk ah na ruah lai. Na miphun hawi ah sang tak khan ai um na hung tlung lai. Nangmah kel bak khan a si ko lai. Mah le mah i theih hi a biapi. Aw, kei cu nu lakah hin santlai lo te ka si. A ka cawm kengtu paoh ṭaang ah pum awk si na ti ahcun hmaizarh na min ka la sawng puai sual ko lai. Cun Singapore ah na rak rat tikah hin kannih cu Lailei ah khan buti a eimi kan si, mi sifak kan si, sifak nih chungkhar a rami ka si ti na hngal siah cun na phaisa kha ai khong ai khong le na hung tlun tikah company he na hun kan phak ko lai. Sinain sang tuk in a min a bo ah khan a philh i khi a cung deuh phunphai khan a kal seh cun kan lungre theihtertu hna dawh na si te sual lai cu. Cucaah khamhnak zongah mah le mah i fian hi a biapi. Vawlei khuasaknak zongah hin mi zeidah ka si ti hi fian a biapi taktak. Khamh na hmuh khawhnak hnga ding caah mi vialte lakah misual cem ka si ti i fiang law Jesuh he nan i tong colh hrim lai. Hallelujah. Amen. Jesuh i ton khawhnak hnga ding caah hin misual bak ka si ti hi i fian hmasa bik a hau. Paul nih tete a khanmi cu Jesuh vawlei cungah rung ṭum hi misual mi kham awkah rung ṭum timi thawngṭha bia hi velngeihnak thawngṭha si caah mi vialte nih an co hrimhrim awk a si e ti. Cu Jesuh nih khamh a timhmi hna misual lakah cun keimah Paul hi misual bik cem ka si e. Misual bik cem ah ai hmu chin lengmang. Misual i ai hmuh deuhdeuh ah hin a nun ai dawh deuhdeuh. Tahchunhnak i kan chim tawnmi cu thlalang bih si. Thlalang hi lamhlapi in ai bih si ahcun hopoh kan i dawh dih ko. Ki vanpang hrawng khin thlalang nganpi chia law lamhlapi in i bih law kan i dawh dih ko. Hopoh kan i dawh dih. Keimah zong kai dawh ve ko. Khi ka khin thlalang chia law lamhlapi bih ahcun kan saṭhal cio ko. Sinain thlalang kha va nei deuhdeuh law, va nei deuhdeuh law, na lung a rawk chin lengmang lai. Kei na cu thlalang naite kai bi lo nak a sau tuk cang. Thlalang hi naite bi ka duh lo, hla nawn ti khan kai bi. Hla nawn bi kai bi ahcun keimah ning peng a si. Sinain naite in kai bi ahcun keimah ning ka si. Jesuh cu kan thlalang si. Jesuh a nai nei deuhdeuh paoh ah hin misual na si kha nai ngal chin lengmang lai. Jesuh a nai deuh nai hawikom paoh ah hin na lu hi amah tin a kun deuhdeuh lai. Zeiruangah na lu a kun lai ti cun hawi dang nakin mitling lo na si kha na fiang chin lengmang lai. Vawlei ri na vak lai. Vawlei ri na vak te tikah ahohmanh soi awk na hmu dih hna lai lo. Atu cu Jesuh lam hla tuk in kan i hawikomh tikah kan tlang kan eu i kanmah hi fim bik, thiam bik, ding bik, fel bik Jesuh nih nungak zoh in a kan zoh i tu tiang a kan ṭhit hlei lonak hi kan san tuk caah a si. Nungak cheukhat cu an min a thang ngai. Kan ngakchia tein an min a thang atu tiang an min a thang ko. Ngakchia tein minthan atu tiang minthan hna cu vanchiat taktak si cu. Minthannak kha zatla na dong a hau. Zatla na dong lomi nungak minthang peng hna cu poi taktak. Hakhan tampi minthang kan ngakchia tein ai dawh ai dawh timi atu tiang an i dawh peng. Va zong an ngei lo, fa zong an ngei lo. Kha bantuk minthan hna kha hohmanh an ṭhit hna lo caah si. Nang zong nangmah tein na fel tuk, na fel tuk si ahcun Jesuh nih na felnak kha na zatlan kha an zoh peng lai, zeitik hmanh an ṭhi lai lo. Cucaah cun Bawipa, misual bak ka si, ka hlawt, ka pom, ka cawi tiah amah sin na phak a si ahcun Jesuh nih nupi sunglawi ah an ham lai, an ṭhit cang lai. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Cucaah Paul nih tete a khanmi cu Jesuh vawlei cung a rung ṭum hi misual mi hna khamh ding ah a rung ṭum i cu a khamh dingmi hna lak hmanh ah cun misual bik cem ka si ti cu Paul hmanh nih misual bik cem i ai chiah cun nang le kei ta khuazei sinah khin dah kan va i chiah fang hnga? Sual timi biafang nih a zawh lomi minung pei kan si ko cu. Paul nih mi vialte lakah misual cem ka si ai ti siah cun nang te kei te cu sual timi biafang chung ai tlum lomi kan si. Cu i na hei pek ve nak hmak na hei ngeihter lengmang mi khi Jesuh he nan i umnak hi an dawntu ṭha bik a si ti hi tuchun ah a palinak ah chim ka duhmi a si. A donghnak bik i Pathian bia nan sinah hrawmh rih kan duhmi hna cu zeidah a si tiah cun caang 16nak a si. Hleinganak nih a vun rel lai. Jesuh Khrih cu vawlei ah a ra. Misual mi hna khamh awkah vawlei ah a ra ti hi zumh awk a tlak bakmi mi vialte nih an cohlan hrimhrim awk a si. Misual mi hna lakah keimah hi misual bik ka si tiah caang 15nak i tette a khaan dih hnuah 16 ah zei bia dah peh tiah cun sihmanhsehlaw hi ruangah hin zungzal nunnak co awk i amah a zum te laimi hna zohchunh awk caah Jesuh nih misual bik keimah cungah hin lungsaunak vialte kha a langhter hmasa bik i a zaangfahnak kha a ka hmuhter ve ti a sullam cu. Paul nih tehte khaanmi cu kei hi khamhnak ka co cang i keimah nih khamhnak ka co hnu hin minung tampi nih khamhnak an run co ve rih lai i keimah misual bik pa hmanh nih Jesuh nih a vel in a ka khamh i a lungsaunak a ka hngah peng i a donghnak i a ka khamh i a rianṭuantu a ka sermi hi ka hnu in khamhnak a co te hnga dingmi hna ca i zohchunh awkah kei hi hmaiah a rak ka khamh chungnak a si ti. A sullam cu keimah misual bik a ka khamh bantukin nang zong kha keimah bantuk misual si ve hmanh law an khamh ve te ko lai. Keimah misual bik a ka khamh bantukin nang zong khamh khawhmi na si ve ko ti Paul man Jesuh nih a khamh ahcun kei chinchin cu a ka khamh ve ko lai ti zohchunh awkah hin hmaiah misual bik kha Bawipa nih a rak ka khamh chungnak a ruang a si ti. Pathian minung hna piangthar paohpaoh hi Pathian rianṭuantu kan si. Cu Pathian rian kan ṭuan ning cu a lam ai dang cio i a cheu cu pulpit cung i a bia chimnak in rian a ṭuanmi zong cu um phung a si. Cun a cheu cu chaw le va rian a ṭuanmi zong um phung a si. A cheu cu aw le zai zong in Pathian rianṭuan in ai telmi zong um phung a si. Cu vialte nak zong in Pathian rianṭuannak zapi te kan i tel khawhnak cu keimah hi misual bak ka si, keimah hmanh a ka khamh duh a si ahcun nang chinchin cu an khamh ve ko lai ti tal hi cu piangthar paohpaoh nih Pathian rian kan ṭuan khawhnak lam cu si. Cucaah mi nih na piangthar maw tiah an in hal sual a si si ahcun ṭha tein na piantharnak kong kha tette na khaan ve tawn lai. Cu na tette khaannak le Jesuh nan i tonnak cu Jesuh he ai tong rih lomi hna nih Jesuh an i ton khawhnak hnga ding ca lam ṭha bik a si. Sermon sau sau na ngeih lo zongah Jesuh nih an khamh khawh ve nak kha chim law mi an piangthar bak lai ti hi tuchun ah hin hrawmh le cheuh kan duhmi hna a si. Kan i Laimi cu pulpit cungah thawngṭha chim i nupi le fale thawngṭha chim a tlolhmi tampi kan um i kan pastor tampi mi chia peng zong pastor si. Tutan a rami pastor hi peng deuh an si. Hi zong sia peng, khi zong sia peng, khi zong sia peng, hi zong hi sia peng te vun au de deng bantuk khin um hi. Sia peng hi sia peng lawng te khan si tun Pathian rianṭuanmi minung tampi kan si. Hi minung tampi chungkhar a ngeimi kan si hna nain a cheu cu pulpit cungah Pathian bia kan chim len nain fanu le fapa sinah tette khaan awk a ngei lomi pastor tampi kan um. Na innchungkhar khar in a tuah lomi biakinn in a tuahmi paohpaoh hi a hla in na tuahmi lawng khi an si. Kannih zong Pathian nih fanu le fapa panga thluachuah a kan pek i fapa pahnih le fanu pathum kan ngei. Kan fapa ngakchia bik te cu ngakchia tukmi si, bia thei kho rih lomi si, kan fale pali hi Pathian dawtnak an thei cang tiah kanmah nih kan ruah. Kan hnulei ah khualtlung pakhat kan ngei i cu kan khualtlung pa nih ka fale kha interview tuah hna i nan piangthar cang maw? Nan piangthar cang maw? Ti interview tuah hna. Ka fanu ngakchia bik kha na piangthar cang maw? A ti. Ka fapa nih hin a nau hniang bik hi eh nang hi cu na piangthar rua lo eh biatak na pem lo eh tiah ka fapa nih khan a ti lengmang. A ti lengmang tikah khan kan fanu hniang hi tangli kai mi si lungawṭawm nih khan a tuah. Lungawṭawm nih khan a tuah i a kher. Kan fapa nih khan a kher, bia a hal kher tikah tangli nih khan a zumhnak kong kha fiang te khan defend a tuah khawh lo tikah na piangthar men lo na nau hi cu tiah a ti peng. A ti peng chungah khan lungawṭawm a ngeih lio caan ah khan khualtlung kan na ngei. Cu kan khualtlung pa nih cun ka fale kha na piangthar maw, na piangthar maw ti van hal hna i a nau hniang bik van phang ah khan ua ua van ti khan a ṭa nih ah na nau ka piangthar lo tiah ṭha tein chim ko a ti. Ka piangthar lo timi cazin ah khan an rel kho. Kan khualtlung pa nih inn cungah kaipi one by one bak kan i cawnpiak hna, chat cawnpiak hna. Ka vun duh ngaimi cu zei na si tiah cun na piangthar maw van ti chim awk kan ngeih lo ahcun piantharnak kong kha ṭha tein cawnpiak bak ding a si. Fale kan vun ngeih khan kha ka fa na piangthar cang maw tiah nu le pa nih hal bak ding. Chim awk an hngal lo ahcun chim awk ngei lak bak khan nu le pa nih tu ding khi si. Kei zong ka rak pianthar hlan ah mah cun ka um i cu ka si caah Jesuh ah kan i tong i Jesuh nih a ka tuah piakmi cu cucu si. Kei zong na nu hi ka piangthar ve, nang zong na piangthar tiah cacawn bak khin cawn i chim ahcun ngakchia pianthar a rak fawi. Tuchun ah hin caan ngei u selaw tete khannak caan in pe hna u selaw tete khan awk a ngei lomi tampi nan um men lai. Sunday school ka rak kai lo te na kei cu zu ka ding lo na ti lai. Kha na zu din lo kha cawng man nih kei u kan saimi si lo eh. Kan halmi cu Jesuh nan i tonnak kong ka si. Na Bethlehem ah si lo eh. Kai pum peng cheuhra cheukhat ka pe peng na ti lai. Silo cheuhra cheukhat kong kan halmi si lo. Jesuh nan i ton ning bak te kha chim ka duh, theih ka duh mi si te chim awk ngei lomi zong rak um ziar law hngalh lo si. Chim awk a ngeimi zong tampi nan um. Pathian bia kan vun chim tikah chim awk a ngeimi tete cu an khen ka bo hai kai tuk nan ti nan di rak rem a cheu cu ai cu ti rum ro silai lo an ni te cheu hi ti khua rak ruat mi zong kha rak um ve si. Pathian minung hna hmai ah Paul khamh a rak sinak a ruang cu Paul bantuk lu mei zong hi a vel thawng in khamh khawh kan si ve na zohchun awkah Paul nih Paul hi Pathian a rak khamh chungnak a ruang a si. Cu bantuk cun Paul chan a dih hnu ah kei misual pa zong a vun ka khamh khawh ve siah cun ka hnu i ka vun hrinmi ka fapa misual pa zong kha Bawipa na khamh khawh ve nak kong kha pa sin i chan i khamhnak thawngṭha i pakhat hnu pakhat i chanh dingmi hi kan rak tlolh ngaingai. Paul nih tette a khanmi cu mi vialte hlan ah khamhnak ka rak comi hi ka hnu in khamh a co te laimi hna ca i zohchunh awkah Bawipa nih khamhnak a rak ka coter tiah tehte a khaan bantukin kannih khamh a comi vialte khamhnak a co cangmi vialte hna hi a co rih lomi hna ca i zohchunh awk tlak in hmai a rak kal chungmi kan si. Hla in Pathian rian na ṭuan khawh lo hmanh ah, pulpit cungah dir in phung na chim khawh lo hmanh ah, Jesuh nan i tonnak tette khaannak tal in Pathian bia hi kan i chimh hrimhrim awk a si. Nihin kha Jehovah Witness kong tlawmpal te kan cawng i kan siapa nih Jehovah Witness kong tette khaan i Jehovah Witness cu thawngṭha bia an zumhmi biatak kha mi kip sinah zarkhat ah suimilam cu zeizat thlakhat ah suimilam cu zeizat ti bakin rian an i pe i an ṭuan ti kong kha a kan cawnpiak ciammam i kan mino vialte hi kan lung a rawk dih i inn lei kan tlun tikah zeidah kan tuah dingmi rian a si ti kha tu hi kan thinlung ah cawl ciammam i Hakha hrawng i cycle le citi vak sawsawh deuhmi pawl sin i thawngṭha chim ding ṭuanvo kan ngeihnak vialte khan thei ṭhan. Pathian minung hna, khamhnak a co cangmi hna, khamhnak na co dih hin biakinn le inn kar lawng maw na hrat in na caan na liamter ko lai. Evangelist ṭuan theng zong a biapi bik si lo. Pastor ṭuan theng zong biapi bik si lo. Pastor ṭuan loin thlarau tlau tampi tlaih khawh si. Evangelist si theng loin thlarau tlau tampi tlaih khawh si. Ka thlarau a ka tlaitu hi aho an si zong ka fiang lo. Nitlang ka toh lio ka hnulei i Pathian bia ai ruahmi hna hmang khan Pathian nih hi pa thlarau hi a tlaih ko. Cucaah Jesuh nan i tonnak kong kha tette na khaan ve lengmang si ahcun cu na tette khaannak hin minung tampi Bawipa na khamh ko hna lai ti hi tuchun ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah a piangtharmi zumtu a simi paohpaoh nih cun pakhatnak ah Bawipa a lawmh tikah hin Bawipa a lawmh i a thangṭhat tikah a lawmhnak a ruang kha felfai tein a ngei peng lai. Paul nih Jesuh Khrih cu ka lawmh, zeicahtiah cun mifel lo pa hi mifel ah a ka cohlan i a rian i a ka chiah caah Bawipa ka lawmh tiah tette a khaan. A pahnihnak ah kan chimmi cu mi piangthar taktak cu nun thlennak tuanbia an ngei zungzal. Jesuh he an i ton hlan tuanbia, Jesuh he an i ton hnu tuanbia, tuanbia pahnih ngeih lo a thei lomi a si ti hi pahnihnak ah kan chim. A pathumnak i tuanbia thar a kan ṭialtertu cu Jesuh Khrih velngeihnak thawngṭha a si. Khamh na si siah cun a vel thawng lawnglawng in khamh ka si ti na fian lawnglawng ah cu khamh fiannak cu a hmaanmi a si. A palinak kan chimmi cu velngeihnak thawngṭha cu kanmah tuahnak tel loin Jesuh nih a kan khamhnak thawngṭha hi velngeihnak thawngṭha a si. Paul nih tette a khaanmi cu khamh hmasa ka rak sinak a ruang cu ka hnu in misual mi hna nih keimah bantukin a vel thawngin khamh an vun hmuh ve te lainak zohchunh awkah hmai ah ka rak kal i khamh ka sinak a si ti bantukin piangthar paohpaoh hi piangthar rih lomi hna ca i hmaikaltu kan si ti hi tuchun ah Pathian bia nan sinah hrawmh le cheuh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Amen. Hallelujah. Amen.